Haimena ze hegî ma i zai haimena ze Zeme ma nsa ge kelum de lei, zai i Awang Riame ne namai kena keu hezie 21 tingkum 2023, dam mai hegî kedeirei gu ma nsa, Zeme ka gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. Pakistan country gu tattibepeu former Prime Minister Imran Khan ze Pakistan kedei gu heturambe ki dilangbe Lahore High Court kacheube gene mpatpat gai de ra pechu bail pei gai de ra hangge samram keu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei gu former Prime Minister Imran Khan ze nimbe lam za tattibe tingkum, kum 2014 kum ge kahame ki gu rangkâng lube lam ge pa ne mâ tew mau beibe ziegene pechu FIR case tew gai bei ze nim lei ze sa lei. Zai North East State Manipur, Patsoi Patu Awang Leikai under Patsoi Police Station, Imphal West ge mina hangkatpeu pe tingkum kum 62 kau Nongmaithem Indrajit kacheubepeu pe ki heki tew ra hangge Sekmai gene tingchukâng D1407 gari gene pungwangbe gene tingchukâng ro gene bomb hand grenade ngaudau de lei ze sa lei. Zai Nongmaithem Indrajit kacheubepeu ne pe ki heki tew ra hangge tingchukâng pungbe gene hand grenade bomb ngaudau lube chângge policeme dage inform tew gai zai rang gai ze policeme dage pei gai bei ze policeme ne mâ du kakleube ga ze chipau bomb ze dei nsia gai de lei ze kacheu lei. Zai North East State Mizoram benai Arunachal Pradesh ge nzenai kena keu hezie 20 tingkum 2023 hemamai ge tingkum kum 37 state pungchang dibe tingkum wangchangbe statehood day kahengi de lei ze kacheu de lei. Zai Arunachal Pradesh benai Mizoram ge tingkum kum 37 state pungchang dibe statehood day kahengibe ge Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne pe gu Twitter gene recha gaibe sam du peichang gai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Arunachal Pradesh ge nzenai kena keu hezie 20 tingkum 2023 hemamai ge Arunachal Pradesh tingkum kum 37 state pungchang dibe statehood day kahengibe ge Indiaram gu President Droupadi Murmu du hezie kenane hangge Arunachal Pradesh ge wangkeu chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu President Droupadi Murmu ne Arunachal Pradesh ge kena keu hezie 20 benai kena keu hezie 21 namai ria bam gai gu lei ze kacheu lei. Zaine Indiaram Union Home Minister Amit Shah ne du Nagaland ge wang dai rabe kena keu hezie 27 tingkum 2023 mai ge election bam rabe lam gene Nagaland ge wangkeu chang gai de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland ge wangkeu chang gai ze Mon Town ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa ze chuna Eastern Nagaland ge Eastern Nagaland People Organisation area ge lungme ramme kahereube lam ge mâ ningchi gai gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne Nagaland Eastern Mon Town ge election rally bambe luage sa ze chuna Eastern Nagaland ge Eastern Nagaland People Organisationme ne lung kahereube zai tewdau lakbe ze kesang de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Indiaram Central Governmentme ne Eastern Nagaland ge Eastern Nagaland People Organisationme hangge mâ kanangnangbe kecharangkâng zai dichu nto chu rabe ta ramme ze pei gai gu lei ze sa lei. Zai Union Home Minister Amit Shah ne sa ze chuna Nagaland ge Armed Force Special Power Act, AFSPA du 15 police station, police station 15 gene chuna lutona zai chirunne mak ze Nagaland ge desie yibe teiwang ra zai Nagaland gu Chief Minister ze nga ra hang du tew gu lei ze cheu zai final solution Nagam gu kakleube kedei peipen chi rabe lam gene chipau lam du tewpui ra hangge tew gu lei ze cheu zai chuna NDPPme nai BJPme ne election suage manifesto ze lia gaibe runne mak ze Eastern Nagaland People Organisationme nai Central Governmentbe kakge sam heki gai lube ze du tewpui gu lei ze Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah ne sa lei. Zai Indiaram Haryana ge Assam kau mpuimi mina hangkat ze Haryana policeme ne tat tibe ntak mai tingmuî ge nri pat kai de lei ze kacheu de lei. Zai mansa paume sourcesme ne sa ze Haryana ge Haryana policeme ne Assam kau mpuimi mina hangkat ze nri pat kaibe pui ze Assam Kokrajhar kau lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze mina hangkat rehangpeu ne Haryana teitat kau lei ze sa lei. Zai minor girl Assam pui mina hangkat mpuimi du Haryana teitatbe peu zi zene Sahil lei ze kacheu de lei. Zai chuna Haryana policeme ne chi Sahil kacheube peu mpuimi je Haryana nguatatbe peu ze nîm ra hangge peu ze la lei ze kacheu de lei. Zai chuna Assam mpui ze kanggiane gu hostel gumbe ge kai ze lamui lei ze cheu. Zai pe kibaume gu information, zai pe kibaume ne, pe kibaume je helak tau mak suage, ai kanggiane gu orphanage ge kai bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland Phek District ge Chakhesang Mother Association, CMA be bau ne Nagaland Phek District ge election campaign bambe ge votersme hangge hezau guibe ze nggi gu lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland Phek District ge Chakhesang Mother Association, CMA me bau ne 100 checkpoint, 100 checkpoint, hezau pungbe pung makbe pi ra hangge le kai ze la lei ze kacheu lei. Zai Chakhesang Mother Associationme bau ne sa ze, naikum election bambe ga, mâ du kehingbe ga ze desie yi ze bam ra hangge hezau kamneube kro ramme ze, votersme ramme je pei mak ra du rang gai, zai ai zau kamneube kro nambe lam ge ze haimena ne nga gai ra hangge Chakhesang Mother Association, CMA be bau ne haimena je rangchang gai de lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Imphal East District, Nongmaichang Reserve Forest ge hênamruame mina hangmedaime je policeme ne zai foresterme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Zai mâ nsapaume sourcesme ne sa ze hênamruame mina hangmedaime bau ze Reserve Forest area ge gut la lei kacheube ze Manipur policeme nai forest guardme chî lube luage wang ze aime bau mina hangmedaime je nîm de lei ze cheu. Zai penui dagene hênamruabe merua gimi guli cheu, zai heki merua cham chambe ramme ze du nîm pat de lei ze sa lei. Zai London ge London Concerned Authority besuitewme ramme ne primary school ge kaketeime ramme henapoine ramme je tingna hige tingna deseu ntane tew ra hangge pei ze bam ze tingkum kum kat pei ndo tat de ra hangge kamkeu gai de lei ze sa lei. Zai London ge henapoine ramme primary school ge kaketeime ziemmename lakna ze chang riaksename lamui lei ze acheu de lei. Zai London Concerned Authority besuitewme ramme school lam ge tangua ze rezie teime ramme ne henapoine ramme primary school ge kaketeime mina lakna ze chang riaksename je tingkum kum kat ketew kesang tane tingna hi school kaketeibe hige meal ze pei ndo tat dai gu lei ze cheu tingkum kum kat hangge. Zai mâ nsapau ge bechai su ze tingkum kum kat ge henapoine mina hangkat ge euro currency gene 400 tingkum kum kat ge kecharangkâng hangkat ge tat lei ze sa lei. Zaine Mumbai Pune ge mpeumi mina hangkat pe tingkum kum 27 kau ne mpuimi ramme je pe gu mobile gene video call tew lu ze pe gu private part ziemmename ngaudau lakbe teilia teilia beibe ziegene policeme ne pechu nîm ni de lei ze kacheu de lei. Zai policeme ne pechu nîm lu ze pe gu mobile ze nra pie gai dadege mai kat zai hezie katne ge ai mpeumi mina hangkat pe tingkum kum 27 kau ne mpuimi ramme je hezie katne ge video call tewbe ze lo 40 riâ tewchang lei, mpuimi 40 riâ ze tewchang lei ze sa lei. Nemai gene anui lung di ze mi zat hangren gai ke, muibe lungsui ramme sau lu ze babe ge, samdu lang gai zu ke. Aigene namai kena keu zie 21 tingkum 2023 dam mai hegi kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.